Hola chicos y chicas de YouTube, hoy estamos en un nuevo video en Brookhaven y les voy a enseñar un sonido súper loco. No sé si ustedes ya lo sabían, pero miren. Para hacer ese sonido tienen que irse acá a la tumba, aquí, luego aquí y miren. ¡Ay! Es un sonido súper loco. No sé por qué suena. Y ya no suena. Ah, ya sonó. Y no sé por qué, pero suena bien, no sé, de miedo. No sé por qué. Perdón si el video fue muy corto, chicos. Solo fue para enseñarles eso. Perdónenme porque fue muy corto, pero hasta aquí el video de hoy, así que chao. Perdónenme de verdad porque fue muy corto. Ahora sí, chao.